Siapa sangka ternyata ada cara loh redakan bapil secara alami. Bayi rewel, hidung mampet, atau pilek, tapi masa sih langsung dikasih obat? Cobain ini aja, Villain Baby, solusi alami, cukup oles 2-4 kali sehari, di dada, leher, dan punggung. Produk ini tuh memiliki kandungan eukaliptus dan chamomile, bantu melegakan nafas dan menghangatkan tubuh. Si kecil kembali ceria, tanpa rewel, tanpa obat. Yuk bantu redakan bapil si kecil tanpa ribet, dapatkan Villain Baby Balm diskon 70% cuman hari ini, buruan sebelum kehabisan.